Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma allimna ma jahilna, wa dzakkirna ma nasina, wa fahhimna ma la nafham, wa zidna ilman nafi'an wa alhiqna bis salihin. Amma ba'du. Saq dewek hormati dan yang sama-sama kita ta'zimi, kita muliakan, akhinal fadil, Kakanda Al-Mukarram Al-Ustadz Adum, S.Pd.I., hafizahullahu ta'ala. Kita doakan beliau mudah-mudahan diberikan kesehatan, keafiatan. Amin ya rabbal. Dani tokoh agama, tokoh masyarakat, mami-mami tiang saq sempat rauh hadir, singkatnya niniq mamiq, sanak bije, hadirin wal hadirat, santriwan santriwati rahimakumullah. Pertame-tame, dawek ngiring rage sami yaq ngaturang kalimat syukur koleq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lentaran sampe dengan jelo saq semangkinan niki pelungguh sami tiang masih tetican tao berembuk. Muq syukur-syukur saq dilah ie mati. Muq ndeqn pelungguh sami tiang ie mati. Sehingga alhamdulillah wa syukrulillah, nyandang patut pelungguh sami tiang yaq baos ucap sekali kalimat syukur ken arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan sareng-sareng baos ucap kalimat alhamdulillahi rabbil. Lentaran sampe dengan jelo saq semangkinan niki, eleq taoq takaq saq penuh dengan keberkahan niki, pelungguh sami tiang polih rauh hadir, melinggih, bepanggih, mecondok, bedait dalam keadaan sehat wal afiat. Kedue kalin, silaq ngiring rage sami ngaturan sholawat salam kepada junjungan alam Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawek ngiring yaq baos ucap sholawat dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Inggih hadirin sami jamaah sedek muliakan, dewek masih enget, masih eling, bahkan berangen isiq pantun Ustadz Khairuddin saq baruq eto. Aku ni sibuk nopo. Jarin pelungguh sami tiang saq rauh hadir mangkin leq taoq takaq niki, sekadi manah rauh pelungguh sami tiang melinggih leq taoq takaq niki, salah satu tujuannya adalah yat pite sangu lemaq irup eleq alam akhirat. Sehingge lamun tiaq baitan jari sangu aiq bekel pelungguh sami tiang niki ndeq cukup sekedar bekel eleq dunie doang. Lamun sekedar sangu eleq dunie doang, enggaq yaq engkah sampe kubur. Laguq lamun sangu mut boyaq bekel, mut boyaq jari sangu aiq lemaq pelungguh sami tiang leq alam kubur, termasuk leq alam akhirat, salah satu caranya adalah gemen-genem rauh hadir eleq majelis-majelis pengajian. Ie mergen sering tekocap baos sareng beliau baruq niki leq pantun nasehat-nasehat beliau. Bahkan Datoq Lopan laeq sampun bebase. Napi basen Datoq Lopan laeq? Piaq papan siq kayuq jati. Ape ni nagon pelungguh baruq? Lupaq ini. Iye, ni nagon pelungguh. Oh, sallallahu kadu. Tiang jaq lain kadu. Piaq papan siq kayuq jati, lolon nao jari baren pekat. Piaq amal semeton jari, jari sangun teli akhirat. Lalu turun jauq tetali, beli kauli ampenan, lamut beguru araq sekali, ya tini ketaoq kenen dengan. Niki pantun nasehat Datu Lopa. Pantun nasehat beliau lainah. Pantun nasehat Batu Jangkih lain malik. Nah, pini pantun nasehat Batu Jangkih? Pertama, mun ketinggir si gedang kataq, ndik mili kalah tiang susah seru ni. Araq karangan tiang masih araq mupiaq. Mun ketinggir si gedang kataq, lolon nao jari baren pekat, lamun tetu maraq unim kakaq, sadang kasur inggas mataq. Apa ke? Nah, jari pelungguh sami tiang mangkin melinggih rauh hadir leq taoq takaq niki mangkin, setui jatin kadin araq gamaq lemaq yat bukaq yat perituq leq adepan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwasanya pelungguh sami tiang insya Allah yaq selamet leq akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge pelungguh sami tiang mangkin leq bawon dunie niki sering tesuruh nunas juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk senugaq selese munggah saq teparan aran gaweq solat, senugaq selese munggah solat, sembahyang, dan seterusnya, dendeq lupaq, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, tabarakta rabbana." Ane, salaq lain, wa ta'ala. Jarin pelungguh sami tiang, eleq ucapan saq baruq niki sekeq mut pite boyaq kalimat salam. Salam niki bahasa Arab atau bahasa Indonesia? Bahasa Arab. Angkaq ie ampun pelungguh sami tiang, ndeq cukup sekedar perajah bahasa Indonesia doang. Ndeq cukup sekedar perajah bahasa Arab doang. Ie mergen eleq senugaq pendidikan-pendidikan niki araq bae teperajah saq teparan aran bahasa. Bahasa niki saq pertame kali teperajah araq bahasa Indonesia, araq bahasa Arab, araq bahasa asing. Bahasa asing biasanya bahasa Inggris. Araq bahasa Inggris. Kembe ampun perajah bahase niki kadin ndeq tetipuq, kadin ndeq tegelut-gelut isiq batur. Nah, ie mergen perlu gati teperajah saq teparan bahasa. Laguq kadang-kadang lueq sebagian dengan toaq. Napi base dengan toaq niki, "Aru, kamu jaq tatiq dendeq perajah wah bahasa Inggris aneh. Bahasa nerake no ini." Ini lalu bahasa Inggris bahasa nerake. Bahasa neraka niki pun menggunakan bahasa Arab. Mustahil malaikat penjaga neraka yaq kadu bahasa Inggris. Sai pasengan malaikat penjaga neraka sai? Aneh. Sai? Malaikat Malik. Mustahil miaq teketuan siq malaikat Malik, "Where are you going?" Bahasa malaikat Malik, ndeq maq teketuan kadu bahasa Inggris. Nah, sehingge pelungguh sami tiang mangkin tujuan ngadeg irup leq bawon dunie adalah yat pite boyaq keselamatan kadin bahagie tentrem irup leq dunie, semenuan juaq bahagie lemaq leq akhirat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingge pelungguh sami hadir mangkin leq taoq takaq niki, salah satu tujuannya adalah perbanyak bekal pelungguh sami tiang untuk pulang menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie malik base Datoq Lopa. Ape awis meleq gunung mujur, awis pandan araq sebantel, ape tangis meleq dalem kubur. Terus, tangis amal saq ndeqman dateng. Jarin pelungguh sami tiang kelak ketika dibangkitkan tiang pelungguh sami dari alam kubur masing-masing. Ie tepesopoq leq sopoq taoq saq tekocap jari Yaumul Mahsyar. Tepesopoq selapuqan leq padang mahsyar Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menentukan dan menerima napi pun juaq yang menjadi ketetapan Allah. Lamun solah pegawean amaliah pelungguh sami, berarti lemaq solah ie terimaq dait, laguq sebalik lamun bayoq lengeq, lengi masih dait lemaq leq pengadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maraq atur saq baruq niki araq sangun leq akhirat, araq sangun leq dunie. Berembe care pete boyaq sangun lamun leq dunie? Begawean. Berusahe. Dengan begawean, milu begawean. Dengan betaletan, milu betaletan. Dengan berbisnis, milu bisnis. Laguq sampunan bae pegawean dunie, yaq jari piaq pelungguh sami tiang, yaq abot berat gaweq pegawean akhirat. Sampunan gati pelungguh sami tiang yaq kentulang siq pegawean-pegawean dunie, sampe ndeq mili pite boyaq jari sangu aiq pelungguh sami tiang untuk pulang menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantaran pelungguh sami tiang niki nyengket lalo mondok leq bawon dunie. Piran jage, piran jage bates engkah ngadeg irup leq bawon dunie, semua tidak ada yang tahu. Mawinan niki karena pelungguh sami ndeq wikan pira tiaq tebait siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngiring perbanyak bekal pelungguh sami hidup di atas dunia dan akhirat pelungguh sami. Lebih-lebih pelungguh mangkin inaq, leq zaman saq mangkin niki silaq. Napi yang pite boyaq leq Lombok niki araq doang. Bahkan Lombok niki mendunia mangkin. Badeq-badeq sang dinaraq, badeq jamaah Penandang, Borok, Bombong Borok niki wi, lalu Seriuk dengan Balang. Napi aran? Sirkuit. Nah, sirkuit. Napi kenen sirkuit? Ie taoq dengan menyambuit entu. Tetung, ndeq ke begelut-gelut ie. Tiang wah sekali, wah sekali wiq juk tu. La ilaha illallah, ruen dengan nine, dengan nine niki. Luar biase. Laguq ie ninangan ke tiang. Ie kenondok, ndeq sembel. Ie gitaqan. Takut ke dose. Ndeq ie gitaqan. Tunah maraq base Dogros pada. Nah, sehingge pelungguh sami mangkin silaq. Di atas dunia niki pelungguh sami tiang dituntut bagaimana caranya pelungguh sami tiang kadin seimbang gamaq antare dunie saq kance akhirat. Dunie ente milu solah, akhirat semenoan juaq. Sehingge tipikal manusie irup leq bawon dunie niki, pertame, araq dengan bahagie dunie, laguq sengsare akhirat. Dunie selapuq apaq tercukupi. Impan kakenen penoq, kepeng benang begelanyaq, jabatan, tahta luar biasa lueq. Pekakas-pekakas irup leq atas dunia, laguq lemaq ninggal dunie lacur di pengadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq pertame. Saq kedue, araq dengan sengsare dunie, bahagie akhirat. Eleq dunie sengsare, eleq dunie jari impan kaken sukah mun pite boyaq. Sinaq pesango aiq bije jarin pite boyaq, ilmu sengke sulit pite boyaq. Jari impan kaken sejelo semalem, la ilaha illallah, begeritik embek kenyet engkai lalu nuwung leq bangket batur. Sampe embek niki maraq kebeleq tolang botor tan begeritik, ye ampun mauq kepeng araq 30.000. Sengsare irup eleq dunie ndeq saq sugih laloq, ndeq saq cukup laloq, impan kaken pas-pasan, hidup di dunia berkecukupan biasa. Laguq lemaq demen bangkit leq alam akhirat, sudah disediakan tempat yang mulia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengsare dunie, bahagie akhirat. Araq saq ketelun malik, dunie bahagie, dunie bagus, dunie ne solah, dunie ne hebat. Semenoan juaq akhirat pun masih bahagie, tentram, rahayu luar biase. Eleq dunie sugih, eleq dunie berkecukupan, eleq dunie ape-ape milikne araq doang. Lemaq demen wah ninggal dunie bangkit leq alam akhirat, sudah disediakan tempat yang mulia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa'idun fid dunya, bahagie dunie, wa sa'idun fil akhirah, bahagie akhir. Nah, ie saq mut nunas senugaq selesai sembahyang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Neneq kaji tunas bahagie solah. Tunas iliq bahagie bagus. Tunas bahagie cukup, dunie cukup. Lemaq leq akhirat pun masih bahagie, bahagie jaoqan gamaq kaji iliq siksen api nerake. Saq ketelun, dunien solah, akhirat solah. Saq keempat, ie paling lacur, paling tulah manuh, ie saq teparan aran tulah manuh bangke oros. Mbe tulah manuh, bangken tetoros, memauq dose, mun bande oros. Mbe bande, mbe ngoros. Sai niki? Dengan saq macel eleq dunie, dengan saq teperinget eleq dunie laguq ndeqne matiq, ndeqne bedengah. Dengan saq tetebeng pengajian eleq bawon dunie, ndeqne wah hadir ngaji, ndeqne wah nyimaq pengajian-pengajian, ndeqne wah mele matiq perentah Allah, ndeqne matiq perentah Rasul, lemaq bangkit leq alam kubur, tulah manuh bangke layor. Karena di atas dunia, orang ini sangat ingkar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie saq teparan aran saqiyun fid dunya wa saqiyun fil akhirah. Lacur eleq dunie, tulah manuh eleq akhirat. Namun karin yaq pilih mangkin. Apakah bahagie dunie, lacur akhirat? Atau sengsare dunie, bahagie akhirat? Atau bahagie dunie, bahagie akhirat? Atau lacur dunie, tulah manuh akhirat? Nambi kayun mangkin. Bahagie dunie, bahagie akhirat. Berembe care bahagie dunie, bahagie akhirat? Pelungguh sami tiang, araq sekali seminggu tebukaq pengajian niki taoq. Araq sekali seminggu tebukaqan surah Tuan Guru. Sekali seminggu pelungguh sami tiang tebukaqan raudhah min riyadil jannah, taman daripada taman surga. Muq tunah malen lalo aran saq yaq liwat araq, apa aran? Jelo Rebo doang, no doang sampai waktu asar. Pelungguh sami tiang, alhamdulillah, sampai dengan saat niki masih diican istiqomah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Akan nunas juk Allah. Ya Allah, kaji tunas iman saq kuat. Ya Allah, kaji tunas takwa saq meningkat. Ya Allah, kaji tunas irup istiqamah. Ya Allah, kaji tunas mati husnul khatimah. Ya Allah, kaji tunas ilmu saq manfaat. Ya Allah. Kan niki bali doang. Adalah mutiara yang, ah, lupa aku nih lagu itu. Iya, wahan. Saq kedue, tunas takwa saq meningkat. Napi kenen takwa? At-taqwa. Takwa adalah imtithalu awamirillah wajtinabun nawahihi sirran wa alaniyah. Saq aran dengan bertakwa niki adalah dengan saq takut juk Allah, dengan saq patuh perintah Allah, dengan saq matiq saq napi juaq tedawegan siq Allah, entah dalam keadaan sendiri ataupun banyak orang. Angkaq ampuq dengan saq paling takut juk Allah niki, ie saq mauq gelar ulama. Nggih, ulama gelar. Napi manik Allah dalam Al-Quran, "Innama yakhshallah min ibadihil ulama." Dengan-dengan saq paling takut juk Allah adalah ulama. Ie paling takut. Sai ulama? Apakah ustaz doang bau jari ulama? Apakah tuan guru doang bau jari ulama? Apakah kiai doang bau jari ulama? Tidak. Siapa pun boleh untuk menjadi ulama. Petani boleh menjadi ulama. Pelajar boleh menjadi ulama. Saudagar boleh menjadi ulama. Siapa saja boleh untuk menjadi ulama, asalkan ketakutannya kepada Allah jauh lebih tinggi, jauh lebih mulia ketakutannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq rate-rate pelungguh sami tiang, takutan te juk pade batur ketimbang juk Deside Allah. Mbe buktin ampurayang bapak-bapak tiang. Lamun saq inaq-inaq jende naq wah gaweq badeq ke. Bapak-bapak sering gaweq niki. Lamun munggah solat, lamun gaweq sembahyang, lamun gaweq solat, pastin lamun gaweq eleq santren, lamun gaweq eleq masjid, lamun gaweq eleq majlis taklim, rate-rate ndeq naraq ndeq bekelambi lamun leq masjid. Selapuqan bekelambi doang bapak-bapak niki. Laguq papan saq solat mesaq eleq bale, monyan susu, monyan awak. Niki jaq tetep kanggo, tetep sah, tetep bagus, laguq kurang cocok. Kembe ampun dinas penampilan lamun eleq masjid, lentaran lueq batur. Lentaran lueq dengan. Kembe ampun ndeqn bagus dinas care solat lamun leq balen, lentaran beranggapan ndeq naraq dengan yaq jari nyerioq, padahal pelungguh sami tiang selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa pun pekerjaan pelungguh sami tiang, Allah ada, Allah melihat, Allah memantau pelungguh sami. Angkaq araq lemaq Bapak Ibu eleq jelo kiamat. Bangkit-bangkit sopoq golongan manusie, selapuq daging niki, daging mue niki demen bangkit eleq alam, napi aran, alam kubur, tame juk dalem nerake, daging mue niki begeritik. Seberaq-beraq begeritik, seberaq-beraq begeritik, demen lebih karing tolangen doang. Malik tetican siq Allah utuh dagingen. Malik tepegeriq. Demen wah bih, malik teutuh, malik tepegeriq kadin jaq nadin ketaoq idap rasen doang siq sakit. Akhir beketuan sebagian dengan, beketuan penduduk mahsyar niki, "Ya Rabb, man haula'i?" Sai niki, ya Allah, saq meni laloq ruen, saq meni laloq ruen wajah demen utuh, malik tekaken, malik geriq, malik utuh, malik geriq, malik utuh terus, kadin naon idap rasen doang. Dipermaklumkan dari arsy Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye ruen panjak Aku laeq, lamun araq dengan pacu, lamun mesaqn anuq bebatur kance setan. Lamun lueq dengan gaweq pacu, lamun mesaq-mesaq, lamun sudang-sudang, noaq juk perentah Allah Subhanahu wa Ta'ala melanggar. Lemaq tebangkitan tu ndeq bine maraq dengan saq kuliah mangkin. Napi ni teparan saq tesorot video niki. Araq ape ni, pasti dengan kuliah-kuliah mangkin kok ni teparan sih. Proyektor. Nah, laguq dengan naon si inaq-inaq ini. Maraq model layar tancap. Nah, iye wah ni. Maraq model TV wah. Pegawean pelungguh sami tiang eleq dunie niki mangkin, ndeq bine maraq kenyeke taluq tesorot isiq kamera maraq niki. Angkaq lamun kayun, onyaq-onyaq gati inaq niki. Dendeq saq ngangaq-ngangaq laloq. Dendeq saq cengik-cengik laloq care kasar. Kembe, monyan lemaq kun YouTube. Bahaye terus. Amuq biase-biase, sebeng biase-biase. Nah, iye ruen pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq dengan saq ndeqn pacu, lemaq ditonton oleh semua masyarakat padang mahsyarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq dengan gaweq maksiat, dipertontonkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen araq dengan gaweq maksiat, diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye taoq lile tutuq uah dengan lemaq leq padang mahsyar. Soal kembe? Nani leq bawon dunie, taoq ngilis, taoq nyebu, taoq betabi eleq penglihatan manusia. Laguq lemaq lamun wah jelo kiamat, pelungguh sami tiang aib-aib niki akan dibongkar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq dengan-dengan saq ndeq man tobat. Laguq lamun wah tobat, oh, lamun wah tobat, jeq, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah." Dengan-dengan saq tobat eleq dose salaqan, dengan-dengan saq insap eleq dose salaqan, ndeq bine maraq dengan saq ndeq naraq dose, ndeq bine maraq dengan kanak kodeq saq baruq sugul eleq bosan dian inaq, bersih, mones-manes, lamun wah betul-betul tobat ojok Allah Subhanahu. Tobat deh silaq. Perbanyak istighfar. Angkaq ampun arwah Datuk Lopan sering masih berwasiat. Napi basen beliau lain niki? Lupaq kuning pantun beliau. Kembang jepun siq baruq beli, beli benang penjahitan. Tunas ampun siq baruq beli, kedung uah salaq entan. Manusie niki bali salaq. Angkaq silaq pertame, pekuat iman, saq kedue, tingkatan takwa pelungguh sami. "Inna akramakum indallahi atqakum." Dengan saq paling agung leq arepan Allah, dengan saq paling mulie di hadapan Allah, bukanlah orang yang kaya, bukanlah ustaz, bukanlah tuan guru, bukan orang yang cantik, bukan orang yang ganteng, tetapi orang yang paling mulia adalah orang yang paling bertakwa kepada Allah.